Soy olivo, recio, del camino, hecho a base de esfuerzo, de sangre, sudor y labrado. Soy olivo y me quieren recortar. Soy olivo público y quieren que sea olivo privado. Pese a épocas muy heladas conseguí crecer. Empecé a vestirme en primavera y al final del verano me desnudó. Fue el poeta quien me cantó y el cantor quien me hizo poema. Educo, sano y ayudo. Pero como no te lucro, tú, sí tú, el de la derecha, ves en mí un gran problema. De tronco retorcido y longevo. Las fisuras de mi corteza buena prueba son de ello. De mis frutos sacas buen provecho. Dime entonces, ¿por qué estás tan al acecho? Y me quieres recortar lo que educo, recortar lo que sano, recortar lo que ayudo. ¡No me hables de recortes necesarios, pues soy solo olivo! Aunque si hace falta me convertiré en corsario y empeñaré cada una de mis perennes hojas con tal de hacerte frente, antes de toparme con tus tijeras, político mandamás, sanguijuela. Mis campesinos siempre bien me han trabajado recio del camino. Pero tú, sí, tú, el de la derecha, solo quieres verme recortado. El libre viento, jornada tras jornada incansable, me ha estado moldeando. Encinas, quejigos, alcornoques, inseparables durante el camino me han acompañado. Los padres de tus padres, desde el principio de los tiempos, me han adorado. Pero tú, sí, tú, el de la derecha, no pararás hasta verme recortado. El día en que la sanidad de mis ramas, la educación de mi tronco y los servicios sociales de mis raíces topen con tus tijeras, yo, como vengo haciendo desde los tiempos más primitivos, seguiré alzándome orgulloso, aunque me hayas malherido. Y rasgando mi cansada voz en un grito esperanzado, te recordaré que soy olivo público y que nunca, nunca, nunca querré ser olivo privado. Buscadme un andaluz de Jaén, decidme de un aceitunero altivo al cual le parezca bien que recorten un solo olivo. Soy público olivo. Y gracias a poetas como Don Miguel, sangro, lucho y pervivo. Pero sé de ser sacrificado, hoy más que nunca, en el 8º aniversario de Slam Mes a Mes, rodeado de amigos y con un poema en cada mano, pienso reencarnarme en elefante republicano.